Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа ҭижьит гәыԥҩык аҟазара аусзуҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵаразы. Аԥсны амузыкатә ҟазараҿиараҿы лылшамҭақәа рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асолистка Гәлиза Иӡыԥҳа илыхҵоуп «Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Анагӡаратә ҟазара ҳаракеи Аԥсны амузыкатә культуреи аҟазареи рыҿиараҿы ллагала ду азы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аиҳабы Нинель Бжьаниаԥҳа илыхҵоуп «Аԥсны жәлар артист» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иара убас Аԥсны амузыкатә культуреи аҟазареи рыҿиараҿы илагала ду азы аҳәынҭқарратә камертә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Давид Терзиан ихҵоуп «Аԥсны жәлар артист» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Нанҳәа мзазы атәанчаҩцәа тәанчахәыла реиқәыршәара азҵаатәқәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаби атәанчаратә фонд ахантәаҩы Денис Гәлариеи. Афонд ахантәаҩы адырра злаҟаиҵаз ала, ԥхынгәымзазтәи атәанчахәқәа араионқәеи ақалақьқәеи зегьы ирзыршәахәеит. Уажәы аҽазыҟаҵара иаҿуп ари амзазтәи атәанчахәқәа рыҭара. Аԥгаԥсап лагалақәа реизгара ԥсыҽны иахьымҩаԥысуа иахҟьаны аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿҳәарақәа ирыгырханы ауп ишроуа атәанчахәы. Нанҳәа мзазтәи атәанчахәқәа цәыббрамза раԥхьатәи амшқәа рзы ашәара иалагоит. Аԥыза-министр атәанчаратә фонд ахантәаҩы инапы ианиҵеит иаҳа хшыҩзышьҭра аҭаны дацклаԥшырц аԥгаԥсатә лагалақәа реизгара аус амҩаԥысшьа. Нанҳәа 23 рзы Очамчыра араион Лабра ақыҭан 52 шықәса зхыҵуаз хаҵак иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адырраҭарала, ачымазаҩ 14 мш рыҽны араионтә хәышәтәырҭа дадҵаалеит. Уаҟа излеилкаахаз ала, уи ауаҩ акоронавирус ҵшкы илаҽны дыҟан, ирԥҳақәа ааӷа рухьан. Егьи рыӡбеит иаарласны Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ддәықәҵазарц. Аҳақьымцәа иахәҭаз зегь шыҟарҵазгьы, ачымазаҩ амҩан иԥсҭазаара далҵит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Лабра ақыҭан хәҩык анхацәа аҿкчымазара рыхьхьан. Аҳақьымцәа Лабра ақыҭан иахәҭоу ауснаӡатәқәа рыдыркылоит аҭагылазаашьа еицәамхарц азы. Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рышҟа инаԥхьо Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа даҭааит амузеитә комплекс «Агәаларшәара амҩа». Амузеи ҳаҭыр зқәу асасцәа рышәҟәаҿы анҵамҭа ҟаиҵеит. Аԥсуа делегациа алахәылацәа ҭааит иара убас иҿыцӡоу арратә техникеи абџьари рцәыргақәҵа. Аҟәа ақалақь ҵара усбарҭа ҟәша анапхгарала ацхыраагӡатә школ аҿы аҳҭнықалақь ашколқәа рнапхгаҩцәа алархәны аилатәара мҩаԥган. Уаҟа иалацәажәон ачымазара ҿкы ашкол хәыҷқәа рацәыхьчаразы иҟаҵатәу, аурокқәа шымҩаԥгатәу, асанитартә ԥҟаррақәа ишрықәныҟәатәу, аурокқәа рыбжьара аԥсшьара аамҭа иазыԥҵәахо аамҭа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Аилатәара иалахәыз ашколқәа рнапхгаҩцәа зегьы аинтернет ахархәарала аҵаратә процесс амҩаԥгара мап ацәыркит. Нанҳәа 26 асааҭ 5 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәылатәи академиатә хор ду «Мастер хорового пения» ҳәа захьӡу аныҳәатә концерт. Аконцерт амҩаԥгара Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара иадҳәалоуп. Уи инамаданы акультура аминистрраҿы Урыстәылатәи академиатә хор ду «Мастер хорового пения» анапхгаҩы, Урыстәыла жәлар рартист апрофессор Лев Канторович далархәны апресс-конференциа мҩаԥысит. Уаҟа излазгәаҭаз ала, аконцерт программаҿы иҟоуп аурыс шәақәа реиԥш аԥсуа шәақәагьы. Даара гәахәара дула иҳадаҳкылеит иара Аԥсны аиаара. Лымкаала иазгәасҭар сҭахуп, раԥхьаӡа акәӡам данааз, зныкымкәан даахьеит Аԥсны. Аԥсны рықәгыларақәагьы ҳауаажәлар рбахьеит, даара иргәаԥхоит, убри аҟынтә убыс агәыӷра ҳамоуп, уаҵәы аконцерт ибзианы имҩаԥысуеит, насгьы ҳауаажәлар рыласҳәар сҭахын, Аԥсны Аҟәа аҳҭнықалақь иқәынхо ҳасасцәа зегьы алшара рымоуп, агәаҳәара змоу зегьы Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониахь анеира, хәыда-ԥсада аконцерт мҩаԥысуеит. Аԥсшәа бзиа избоит, сара аԥсшәа аҵара салагоит. Абас хыс измоу ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Аҟәа. Ашәҟәы еиқәдыршәеит, иагьҭрыжьит аԥсуа бызшәа аҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд аҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуа бызшәа рҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аԥҵан 2018 шықәса рзы. Убри аахыс аус адулара иалагеит аԥсшәа ззымдыруа рзы ашколқәа рҟынӡатәи ахәыҷқәа рзы аметодика ҿыц. Уи аиқәыршәара аԥсуаа рнаҩсгьы рхы аладырхәт Германиатәи, Ҭырқәтәылатәи, Ҟарачы-Черкесктәи аҵарауаа. Зегьы ишәыдысныҳәалоит абас еиҿкаау аметодика ҿыц ахьҳауз, зхатә школқәа змоу, урҭ агәаҳәара ду рыман, есымша иҳадҵаалон, ианбаҟашәҵо, ирлас иҟашәҵома, аха, ишыжәдыруа, ари аус даара имариамызт. Ҩышықәса инарзыԥшуа аҽазыҟаҵара ҳаҿын, избанзар ари апроцесс даара иуадаҩуп. Леуан Миқаа убасгьы иҳәеит афонд аҟны ишаадыртуа аԥсшәа арҵаразы акурсқәа. Ашәҟәы редактор хадас дамоуп Виачеслав Чрыгба. Иахьа еиҵырааго ашәҟәқәа ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа ирызкуп. Уи адунеи аҿы ирылаҵәахьоу, ҳаамҭазтәи иреиӷьӡоу аметодикақәа рыла еиқәыршәоуп. Ҳазҭагылоу аамҭа излаҳнарбо ала, арҵага шәҟәқәа зегьы ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵатәуп. Абызшәа ззымдыруа рзы арҵара иалагатәуп ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи. Убарҭ зегьы азгәаҭаны еиқәыршәоуп ишәыдагало аизга. Шықәсыктәи аԥышәара ианахыслак, ҳгәы иаанагоит алҵшәа бзиақәа иаанарԥшып ҳәа. Убасҟан ҳтәылаҿы инарҭбааны ахархәара аиуп ҳәа ҳгәыӷуеит. Аԥсуа бызшәа ҳауаажәлар игәцаракны иазнеироуп. Уи ҳара ҳмилаҭ хықәкы ауп. Иаарласны уи ахықәкы анагӡаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Виачеслав Чрыгба иазгәеиҭеит ихшара ахәыҷбаҳчахь ианца раԥсшәа шыԥсыҽхаз, ашкол аҟны зынӡа ишырхашҭыз. Аметодикатә арҵагатә шәҟәы еихшоуп ԥшьбаны абас ала: ахкьыԥхьылаҟаза, ажәабжьқәа ршәҟәы, акласстә шәҟәы, аусутә шәҟәы. Арҵаҩы ишәҟәы, арҵаҩы иусура зырманшәало, шьаҿа-шьаҿала аурок амҩаԥгашьа иҵазҳәо цхыраагӡоуп. Уи ф-хәҭак амоуп. Иара убас иҟоуп алагарҭатә хәҭеи аныҳәақәа ирызку ахәҭақәа ҩбеи. Ахәҭақәа зегьы 12 урок рыла ишьақәгылоуп. Атема азнагаразы иҟоуп ф-урокк. Насгьы ашьақәырӷәӷәаратә урок, ахарҭәааратә урок, аусуга шәҟәы иадҳәалоу аурокқәа ԥшьба. Убарҭ аурокқәа рҿы изхысуа атема акырынтә еиҭаҳәахоит. Аурокқәа зегьы аԥсшәа еибыҳәара иазку ашәала иалагоит. Аурок аҩныҵҟа инарыгӡо аусқәа зегьы рзы ашәақәа аԥҵоуп. Ахәыҷқәа ирызку ажәабжьқәа рышәҟәы дара ирзааигәоу, ирдыруа, иахьеи уахеи ирбо ахҭысқәа рыла ишьақәгылоуп. Урҭ иҩызцәоуп. Арҭ афырхацәа ҟазшьала ахәыҷқәа ирзааигәоуп аҟнытә ибзианы ирыдыркылап, ирызҿлымҳахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ажәабжьқәа рышәҟәы иануп сахьала еиқәыршәоу, арҵара апроцесс азы ихадароу ажәақәеи ажәеицааирақәеи еидызкыло ажәабжь хәыҷқәа. Урҭ ирылхны амультфильмқәа ҭыхуп, ашәақәа ҭаҩуп. Ажәабжьқәеи ашәақәеи ирыбзоураны ахәыҷқәа ирҵо абызшәа агәынкылара рзымариахоит. Арҵаҩы цхыраагӡас имоуп аԥсышәала мацара ицәажәо ахәмарга амаамын. Уи ахәыҷқәа хыргәанарԥхоит, абызшәа агәыбылра днаркуеит. Амаамын ажәабжьқәа рҿгьы ихадароу хаҿсахьаны иалагалоуп. Арҵаҩы ишәҟәы анҵәамҭаҿы иануп еиуеиԥшым ахәмаррақәа еидызкыло ахәмаррақәа реизга, уи арҵаҩы аурокқәа зегьы рҿы ихы иаирхәоит. Ари ашәҟәы анаҩсан аҭыжьра иазыхиоуп егьырҭ абызшәатә ҩаӡарақәа рыла ишьақәгылоу аизгақәа ҩба. Англыз бызшәа рҵаҩы Гәында Миқаа-ԥҳа аметодика ҿыц ала аҽаршьцыларақәа рымҩаԥгашьа длырбеит ашәҟәы аӡыргара иалахәыз. Сурок амҩаԥгаран сыцхраауеит амаамын. Аха дабаҟоу амаамын? Иабаҟоу амаамын? Ара иҟоума? Мап. Ара иҟоума? Мап. Иабаҟоу амаамын иахьа? Аа, абри амаамыноуп, абзиара умаз амаамын. Амаамын адагьы сара иахьа ара аҩызцәа сымоуп. Шәгәы иаанагои? Исымада иахьа абра? Шәихәаԥш, ари дзусҭада? Аҷкәын. Нас, ихьӡуи ари аҷкәын? Ашәҟәы аҭыжьраҿы афинанстә цхыраара ҟарҵеит Николаи Ачбеи Леуан Миқааи, ашәҟәы аҭирҭақәа рҟны ирҭиӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәеи Аҟәа ақалақь еизара ахаҭарнакцәеи ашьапылампылазы реиԥылара. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан афонд «Ашана» згәабзиара иацклаԥшуа 2 шықәса зхыҵуа Алан Кәачахьиа ацхыраара иҭаразы. Ашьапылампыласырҭа уахьынҭало ишьақәыргылан акәалаԥ ачымазаҩ хәыҷы ацхыраара иҭараз агәаҳәара змаз аԥара аҭадыршәразы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа азгәарҭоит афонд «Ашана» ахаҭарнакцәа. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Послы доброй воли Абхазии» иахьа имҩаԥыргоит агәыҳалалратә маҷ, Алан Кәачахьиа афонд «Ашана» ацхыраара знаҭо ахәыҷы ицхыраара иазку. Алан ихыҵуеит 2 шықәса, уи изықәдыргылеит ачымазара ДЦП, иаарласны дышьтәуп Москватәи амедицинатә центр, ииашаҵәҟьаны адиагноз ықәдыргыларц, насгьы иаҭаху ацхыраара иоурц. Ара ахәышәтәра иаԥсоуп 345 000 мааҭ. Сгәы иаанагоит, уи аԥара иаҭаху зегьы иахьатәи амаҷ иҭагӡаны иаҳзеизымгаргьы, насгьы иара аиҿкаацәа ирҳәеит ацхыраара ширҭо ахәыҷы, ҳара ҳахьӡала, афонд ахьӡалагьы ацхыраара изаҟаҳҵоит. Сгәы иаанагоит, иаарласны иаҭаху ацхыраара Аланчик иоуп ҳәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә спорттә еилак апресс-маҵзура изланацҳауала, ашьапылампыласразы ҳтәыла еизго акоманда азыҟаҵаҩ хадас дҟаҵоуп Беслан Гәыблиа. Уи еиуеиԥшым аамҭақәа рзы дыхәмаруан Урыстәыла актәи аҩбатәи алигақәа рҟны. Далахәын Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра. Ҷлоу ақыҭа имҩаԥысит ашьапылампыл асразы аҳаблақәа рыбжьара аицлабрақәа раартра. Ари аҩыза аиндаҭларақәа Ҷлоуаа имҩаԥыргоит есышықәса. Атурнир аартра шымҩаԥысыз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Сынтәа ари атурнир рхы аладырхәит хә-командак: Аржәпара, Абаагәара, Жаныхә ашҭа, Аимара аҳабла, иара убас Лаганиохә. Ас еиԥш иҟоу, иаабац иреиԥшым атурнир алахәылацәеи ахәаԥшцәеи гәаҳәарыла ирыдыркылеит. Уажәы ари аиндаҭларақәа есышықәсагьы мҩаԥаҳгалоит иахьа. Аҭоурых ишамҳәац абра еиҿыркааит, изыҳәан ҭабуп ҳара ираҳҳәоит Ҷлоу ақыҭа ахадара Алик Адлеиба раԥхьа днаргыланы, иаҳа зегь ҳаԥхьа дгыланы абри зегь аиҿкаарақәа дырҿын, аус адиулеит. Нас аҿар рзыҳәангьы убри иаҳа интересуп, абра ақыҭақәа, аҳабла зегьы хаҭала ркомандақәа еизганы абри зегь ишыжәбо еиԥш аиндаҭларақәа ҳамоуп. Ҳаԥхьаҟагьы иаҳа-иаҳа ҳаиҵыҵуа араион аганахьала, нас абас акомандақәа зегьы ишьақәыргыланы убыс зегьы ҳгәы иҭоуп. Ҷлоу сиит, Ҷлоу сааӡеит, Ҷлоу сынхауеит. Схәыҷны саагылоижьҭеигьы сшыбӷаҟазоуп, аспорт бзиа збауеит. Иахьа Аԥсны азын ҳәаны, ашҟа азыҳәаны сыԥхьаӡоуп. Аспорт иахьагьы сгәы иамуӡда, иахьатәи абри ампыл иаадыртыз абарҭ ахәыҷқәа рыла среигәырӷьауа, иахьа абас еиԥш ансы, ақәҿиара бзиақәа рыманы Анцәа иҟаиҵарыз Анцәа суҳәоит, абас ала гәык-ԥсыкала сазыҟоуп сқыҭа Ҷлоу. Аиндаҭларақәа ирылагаанӡа ҳалахәылацәеи ақыҭа ахадареи ахәаԥшцәеи зегьы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз рбаҟаҿы ҳашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәеит. Ҷлоу ақыҭа аҳаблақәа рыбжьара ашьапылампыл азы ҳаицлабрақәа раартра мҩаԥысит азҿлымҳара ду аҵаны. Давай, Лоран, лапас, лапас, давай. Ашкол хәыҷқәа ҳажәеинраалақәа ирыԥхьон, ашәа рҳәон, иара убас аҽыбӷаҟазацәа ашҭа иқәлан аҽқәа дырхәмаруан. Ас еиԥш аиндаҭларақәа мҩаԥган ақыҭа аиҳабыреи аҿари раԥшьгарала. Ҷлоуаа ари аицлабрақәа есышықәса иаԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит. Изларҳәо ала, ари атрадициа ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иара август амза иақәшәоит есышықәса, абри анааиуа агәаҳәара рыман, абас дара абри ижәбо зегьы аиҿкаара дара еиҿыркааз ауп, ара уамак ҳара ҳџьабаа ҳәа зегьы егьыҟам, аха дара ргәаҵ ԥыҳәаны, иргәаԥханы абас имҩаԥыргоит. Ари имҩаԥаҳго ачемпионат ҳабацәа, урҭ рабдуцәа, Ҷлоу ақыҭа 18 бригада аан. Иахьа иҟоуп 16 бригада, 16 бригада ахьоу иҭаҳгоит сынтәа хә-командак, ҳаԥхьа ҳгәы иҭоуп ҽа хә-командак ҭаҳгарц. Ари ҳара жәытәнатә аахыс имҩаԥаҳгазоуп, ари ҳатрадициа ишааҳҵалац иааҳҵоит, еиӷьу аҷкәынцәа алыхәшәааны, нас араион ахь ҳцәырҵло убыс иаҳҭахуп. Ари атурнир аартра мҩаԥысит нанҳәа 23 рзы. Афиналтә хәмарра амҩаԥгара азгәаҭоуп цәыббрамза 3 рзы. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылараны иҟоу акомандақәа иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи, иара убас аԥаратә ҳамҭақәа. Аслан Џьапуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп Аҟәа ақалақь амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы иаатәу аӡсаҿы аӡсаразы аиндаҭларақәа. Ареспубликатә турнир ҳәа ахьӡ ҵаны ари аицлабра раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгарала. Уи рхы аладырхәт 80-ҩык инареиҳаны аӡсаҩцәа. Атурнир рхы аладырхәыр ауан аӡсара зҽазыҟазҵо рыдагьы, уи азы агәаҳәара змоу зегьы. Дара еиндаҭлон абжьаӡара 50, 150, 300 метра ԥшь-дисциплинак рыла. Алахәылацәа иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аԥхьахә агаразы агәаҳәара дуи. Аицлабрақәа хыркәшо иреиӷьыз алҵшәа аазырԥшыз аспортсменцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аҩыза ареспубликатә ҵакы змоу атурнир есышықәса имҩаԥгалахоит. Нанҳәа мза 26 инаркны 30-нӡа ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спорт школ аҟны имҩаԥысуеит Сергеи Багаԥшь игәаларшәара иазку амҵәышәымпыласразы жәларбжьаратәи атурнир. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17, 22, ҽынла 26, 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.